Kāti hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki a Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori mō Te Waiariki. Tēnā koe, Te Ururoa. Tēnei, tēnā koe. Kai te, kai te ārikarika tonu nā karere Pākehā ki te rapu hē mō tā koutou mema a Hone Harawira, e eke motu paika, kāre mau pōtae mārō. E, e tika ana tāu, e, nō mua noa atu tērā kōrero, kāre ai te mōhio he aha te take kua, kua puta i tēnei wā. Ehara i te mea koia i tōna kotahi, ko pērā anō hoki ētahi atu o ngā mema pāremata i ngā tau kua hipa, kāre he paku kōrero i puta. Heoi anō, kua riro mā te ture anō rā tērā, tēnei kaupapa e whai atu ki tōna mutunga mai, kua waihotia ake tērā ki reira. Tērā pea kāre rātou mōhio he mārō tonu hoki te māhuna o Hone, nē. Ētahi atu take e kore te Rōpū Reipa e tautoke, tautoko i te whakakorea o te pire takutai moana, inā ki te kite rānō rātou i te tauira hei whai ake. Ā, hei tēnei take ka kitea kei hea e tū ana i tēnei wā. Āe, e, Kei te āhua rangirua tonu ōku whakaaro ki tā rātou e whakatau nei, ā, i te tau kua hipa kua i puta te kōrero, ā, i hē tonu rātou, ā, ka mutu i rongo i te āhuatanga o ngā nawe kua roa e whakatakotohia ana ki mua i te aro o te, o, o te motu, ā, kua puta te pūrongo o te rōpū whāiti, ā, tā, tā, ā, Taihakurei Jury mā i whakatakoto mai ai ki mua i te aro o te Whare Pāremata, anā, nō tata tonu nei kua puta te koro kāre rātou te whaka, whakaae atu. Hei, hoi anō, waiho tērā ki reira. Ko tā mātou kī, ko te aro ki ngā mahi nui kei mua i te aroaro, ā, i tēnei wā kei te kōrerohia whānuitia tērā take a te tauhou, te tūmanako ia ka ūkuia katoatia tērā pire, ko tā mātou, ko te āta haere ki te whiriwhiri i te kaupapa me kī ka whakakīkī ngā whāwhārua o tērā ture. Nō reira, ehara i te mea me kakama te haere, me āta haere kia tika rā anō te ture. Kāti kua hura, kua huri tuarā rātou ki te tono a John Key kia mahi tahi rātou ki te wherawhera hua mō te pire takutai moana nei, i te mea kāhore a Nahinara i mahi tahi me rātou me te pire āhuaranga. E pāpōuri ana ō koutou mō tēnei? Ā, karekau. Ko tā mātou kē, ko te mahi tahi me te Nāhinara. Ko ngā mahi a Reipa kei a rātou tērā. I tōna mutunga mai ko Nāhinara te kāwanatanga, ā, kei a rātou te kupu whakamutunga. Ā, nō reira, koinei mātou e noho tata nei ki a rātou, ā, kāore he paku take o te noho i te taha o Reipa. Koia te wāhi ki a rātou. Ko rātou te hunga i whakatakoto i tērā pire koretake nei ki mua i te aro o te motu, ka riro mā mātou tērā pire e whakatika. Kāti, i roto i nā piki me nā heke, kei hea te mutunga mai o Goff i roto i muri ake i ana kōrero whakaparahako nei i a tātou te iwi Māori? Heoi anō, mā te iwi tonu tērā e wetewete. I tōna mutunga mai, kāore mātou mō te whakahē i tētahi atu, ana, kua puta te whakapahā o te Pāti Māori nā i te wiki kua hipa ake, e kore au e haere ki tērā huarahi, me waiho ake a Reipa, a Goff ki a ia anō, ko tā mātou kē, ko te aro nui ki ngā mahi kei mua i a mātou o te Pāti Māori. Ā, kāti tēnā rawa atu koe, ka mutu ake nā pātai ki konei. Kia ora. Kia ora Tini.